Demat ha donematoc'h en un abadenn vrezhonek newe. Juste une phrase en français pour vous dire que vous pouvez activer les sous-titres en cliquant sur le petit bouton en bas à droite. Hiriv e vo kontatoc'h istoer Bro-Leon hag un nozij-miet betag ur gontet eskibion e tremen dre un emgannoù stank deuet an dud-chet. Peadra zo da gontañ ar c'hoarioù Roll digorain. La Camargue ar an douaronier d'Agrogain Gotti. Beg gwalarn Breizh e Bro-Leon. Er su hi emañ Bro-Tcherneu ha Bro-Dreger er reter. Unan a nav vro hengounel ur vro eo, eo adkaver ar ur banniel. Aveit per eus ela da c'hoari d'un an, a-benn ar fin emañ diaes Ur war war e kaver mar ar roulakadenn. Reve per glever ur muiañ e tahe a vezañs beut d'ur legion roman ba Kastelpaol, en dehe badeiet rannvro dre zistumadur ur ger legio i Leon. Bout zo eu hag ur ger Leonis i latin, ur Leon, e glotehe djet an Neurville be trec'het djet Sant Paol Aurelian, diajier eskopti Leon. Petraman e helle donet hag ur ger a orin bro Tchembre, deit djet divroadeg ur vrehonnet a lujiet dister. Ne cheveux kavet aveit poent un diel, ur rae da unan hag ar roulakadenna se, bout la ket de wir de vat. Menek chentan an oziz miet azobet savet e pemkant irok Jésus-Christ. Jet ur rartadan en vet amilkon. Ur boben vroad e oe an oziz miet oe liammet zur a-wal jet poblo sevenadur ur meurvain a beut cheltie ket d'ar lec'h. Ur gartadanet de gonverse sten jete stelmarie morerion Marsilia ur hanvedaou stag. Hag e ta ur breuzel a enep de Gaizar hag un orij miet de heulia, ar eus e blan, ur wenetet en ou emzavadeg. El ma ouiet bremañ, i ma bet kollet ur breuzel djet ur poblo arvorekan, hag o henwer zo bet kaset d'ur strat de heul ou lestrou. Ur ger neui, anvet Vorgium, zo bet zavet djet ur romanet, tcher karez a vremañ. Ha tcherben an ozij miet, Vorganium, zo weid ar zisterat. Ur bobl vo kani ur Leoniz deu e atoc'h zo neuzen da c'houlsen lan a geodedourion roman, el ba pep lec'h er vro. Biwan a reon e peor betak an trubeliou, a ziwana e l'air ediben ar Romani. Da vari divroadek ar Vretonet e vet Chembreiz e Toarain hag em staliain er rannvro. A posub ve hebet da roue dam vojenel konan meriadek bout bet ichom ba Bro-Leon de jetan, chen monet de naonet. Doarain ur a Sant Paul Aurelian, ur misioner tchembreha da neuhon, e pemkandek, de zevel ur manati zae de vout Kastelpaol, tcherben an eskopti. Ar dro ur ble pemkant tregon eta deroc'h daou de aloubain Bro-Leon. Krouet de ve dreze, unan ar ranteler brasan breir. Ur ranteler ze ve unvanet jot bro Tcherneu a bro werek dit an baniel ur we morvan a ben harzain d'ur c'hargadeno ur franket. Peval oa morvan eta ur penbrezel duion var ar lec'h a ginec'h oe marsen a orin Bro-Leon, pe duir e adkav ur stang nann-mañ e rannvro. A cheuteu matigua nevenoe hag evab erispoe, adrea ar ur franket d'agroa en rouanteler Breiz. Mui bro reon a bro naonet, bet ur penet a neuze. Rogain ura neoar ur lec'h leniz de breic'hain ur vro hag e staliont ar enez vaz ur duir marc'had sklavet. Konversantet dichipot e oent, pe la randor. Trechain raont ar roanet breic'h hag e astenon ou galout ar ur vro enifer, Bro-Leon hag aral. Peza en dro un her alan varwek i manch kahet a ben ur fin. Netcheud a lan ur ar dro dieu ar Bro-Leon neoar. Un dan aral, dulet bremañ el diajer konteler Leon ne lar an tcheut. Even i an ha meur i lezan. Trec'he ar un Normanet de nav c'hant c'hwer a tregon e Runeven, hag e vez savet jeton ur voudengastel zai de vout Lesneven. La ket e ve peurliusan deux gont chentan Bro-Leon. E milwezek a porulgen etara ar grujadek chentan. Chemer ar a pech eni du brei c'halan poar. Jeton mar a zen gentil brehon, ur hon duion var a Bro-Leon, hag i vab herve en ou mesk. Pa ket e duion var de zanv e prizoniat, ar lec'h sezis Jeruzalem e mil naonteg a porudjen, deuet un emir balak a garpout. Diez e dain ijinain ar yodier ar rankebout an aferse. Ur mab en deus bet duion var deuet ur brinsez Fatim, unan a voueza diskraper. Hag ur mab ze eus ou bet anvet Salaun. Peza en dro duion var divro hen e deich i varwa, droug lahet, hag i vab Herve e dapa i blas i penn ur gonteler. Aloubet e breic'h e 1164 jederi Plantagenet, eus zigarga un duk kondant poar. Hinañ eus lea dimeain i ver Constance de vab Herri, Jaffré. Kont Leon duion war poar Gourva pian kani ar greuzadek. Un nac'ha sujain doc'h ur saozon, ogen trec'hede jete e 1169 ba em gant kreuz melar, ne pell doc'h ur mane are. Ne teu trawal di arestein hag en em zeuel ur a are e 1177 hag e 1179 eveu. Peur dre heude hag e tivroa de Jérusalem e lec'h ma varwa a bentefin. Ya, pen de duir an eus graet divreur bout droglac'het en un ilizveur eo. Ur vue luziet e bet. Dijrannet eo ur gonteler. Dalc'het ur lodenn deur an duk ha lodenn d'ur peurrest tchenetre budgele duon war poar. Achetem ave krouet beskonteler Leon, aotronier Leon hag aotronier Penouet. Enebet groñs d'ur beli ur saozon e sava a du duion war pimp ma bet deut an duchess Constance hag ima bar hur, ar glar di evain un dudgeler. O mibion, konan avro Leon hag ar hur, eus ouch krapet a djevret jed yann dizouar e 1202. Konan neoar eus recht veioa betag donet de vout bech kont Leon didro. A gene bain didro eu, d'or galout per chetan, duk neue be lak di plas deut Fulub August, roe brochal. Net mei d'ar ler bleado a vreuzel hag a zistruj e ta a ben per chetan les anvet brir kloerek de renain ar vreic'h a ber. Ogen duion war huer, mab konan, zo e penn un emzavad egarel a eneb d'un dug neue Yann Chetan ur rous, mab per chetan. Ar re ne baouezont chet jamez. Trec'h eo un dug arni en-dro, hag e prana neuzen bech konteler hag aotrounir Leon dou lakaat deus waro un dug. Treuzkas ra ar lec'h un titr a gont de Eskop Leon deus evel un titr neue, kont Eskop, a lakaat ur galout etre daouarn an iliz ha an renatcheud en un doere erec'hel tchan. Hag ar pal a zo ioe lakaat un termen de gam droio ar familh disujement. Mon a bech konteler Leon de jet en ur droin dur stad eskobel bihan gwest en em verein digabest. Chom a ra neoar un aotroner ar stad mema. De vare breuzel susitov an dutcheler e sava adu aotronion Leon je Charles Vli, e vo trec'het jet Yann Vonfort ba em gant an arre. Dibaba a faison ve egret jeter ingal. A dre un dimeain e tigweha un aotronier etre daouarn ur roc'handet. Int en em laka de briñset Leon er c'hwezekvet kantvet, zo chen mar neus chebe biskoar hag ur briñs lec'h eno. En ivleu ema ar gont leur bet din dan ren eskibion Leon. Etre ar prantado brezel de nebetan. Frehuze ur henwer a vei de zelak an ur lien dreistol. Dior un made ar verdeadur er a gonvers a mil brudet ur fuerio dre ur vro. Madelerus e politicherer un duk Francis Dao a vei d'ur Leonis. Dre ma vez savet liammo a genuer d'un vro saoz a gechpoc'het kal ou marc'hadourec'hioù en tuarel de vorbreic'h. I leic'h a zavadurio religiel ve savet a pardonio braz a ziwanad ou heul. Luchkain rante buer ur bob. Un duvel chetan ar vourge d'implij kanolioù e vez kavet de pemze kant daouzek, e vez grei dem gant sant mahev en hon. Er meiz de Vrest e eneb a bagaou gal a brehon d'ur un tu a reo saoz d'ur un tu arel. Hervé Port Manguer en em aberc'ha i lakat i lest preuzel de Dachain. Kabit en strolad listri breic'h e oui yon a gezel noblans vihan broleoun. Ur Marie Cordelière veus e graet hag i lestr. Eus an dro ar an drase dre ar menu daou do e ator sur wal. Ur wer bet laket din dan beli broral e ya bro Leon ar bourat tamatam. Gouzanvet ve breuzel ur c'hevredjet ur Leonis el peurreust ur vrehondet. Sezis de brecht jet kouerion avro Leon ne 1581 a poarugen. Ur ger roelour e brecht ur c'houlsen hag e klaska ur spagnoliz stankain antre ur volen i sevel ur c'hriou lec'h ar c'hourenez roskanvel. E pemzek kant poarzeg a poarugen e ta pemp mil dan brehon a zaoz deus karc'hain ur poar an spagnolad i chomenon. Net mei d'ar le c'hurmiz em gant a 3000 dan lac'het d'ur tu un dagerion en em zachkora un trizek spagnolad chomet biu. Trizek a neue epchen eue chomet beo. Pièce de gredain. Kreizenetoc'h kreizennet eo ur Stad c'hall, ha dre se e vez erlec'hiet ganti eskibion Leon èl da vare Richelieu e 1640. Kement-mañ da lakaat en o flas tud o glotañ duel get ur politikerezh gall. Ur spont eo neoazh levezon ur roueel e c'hall ar Vreizh ha muioc'h c'hoazh e Bro-Leon. Dibennet e vez ur c'hoñvers get Bro-Saoz abalamour d'ur brezel hag e ra da aodoù ur vro bout preizhet alies. Ha setu un dispargal ha krouidigezh an departemantoù e 1790. Lakaet eo Kemper da bennlec'h departamant Penn-ar-Bed, bezavet en ur emelain Bro-Leon ha Bro-Kerne. Kont-eskob Devezhañ Leon eo Jean-François de La Marche, marvet e Londrez e 1806, divroet ma oe. Ne chom mui hag eskopti Leon, mes gant al ren a ra an istoer. Deuet eur Johnny's da skouer. Dreuziñ Mor Breizh a-benn duec'hain pennañ ognon da Vro-Saoz adal 1820 betek 1970. Adstaget o doe mod-se deut liammoù a goñvers krennamzerel hag e vez c'hoar o c'hounet eno. Ar Johnny's eo a vez kounet, ha ne cheu ar liammoù a goñvers krennamzerel. Ur lec'h a bouez bras eo bet Brest e-pad ar c'hentañ brezel-bed, pa oa justum da zouarañ enni ar gevredidi. Hogos er 100 000 anezhe zo tremenet dre Vrest e-raok monet en emgann. Amerikaned anezhe dreist-holl. Ha deuet an Amerikaned d'e c'hoar a zo bet bombezennet d'ur gêr poavr e-pad en Eil Brezel-bed a-benn skarc'hañ an Alamanted. Distrujet eo bet 75% anezhe ganti. Un istoer frouezh-tre ha dibar a zo deuet Bro-Leon. Ne teu deiz d'ur Leoniz en darempredoù deuet an dud d'ar Grennamzer, hag ivez bet en o zouez mar a dud en istoerel e oe kalet difenn. Per zisplegañ un tammig perzhioù dibar tud Bro-Leon. Tud vat e memes tra. Setu achu ur fichedenn spir vez hir bet plijet ganti ha komprenet pep tra ganeoc'h. Gellet a ra disignañ evit ma chomay biv ur yer hag un istoer, moaien zo deoc'h ivez unat kavout ar rouedadoù sokial hag ar an Discord. Hag e mod arall e relet monet da welet Chadenn Mael e lec'h ma kana e-kreiz an natur. Talvout a ra ar boen. Trugarez. Ah! Kenavo! Roll Klozain.